Hello, hello. Zosuan YouTube channel panin a vekpi nang muak kik ing guai. Tuni zingsang lungdam hang ei. In FIFA World Cup pen tuzan man ta in a Spain le Argentina te i ong kisuihna tawh ong man uh hi. In Spain ten goal 1 goal bem tawh zo, Argentina ten lel. Argentina ten a lelh ding bel mi tampin zong um khin ta. Si Ronaldo a deih lote zong Argentina te lelh ding deih mahmah. Tua ciang Spain te pen a mawkmawk ahih loh nang kilahkhiatna hin, kei a khatna ngah dinga ka up friend te i a lelhte hi tan. A dangin a zawh ding bel lamet a om lo. Tua bel theihsa pian hi. Ahi zongin a i thapiak dan kibang lo ahih manin a ken zong tampi gen ngam nawn lo ci ni maw. Leitung a bawlung a siam mahmah friend te pen Spain ten saipi le keel kimawlpih bang lian a, a ut bang a pei puang in a goal khat zong friend ten ngah zo lo. Tua lian pan Spain te pen a zo ding om nawn lo phial ding cia ken ka lamet ahi ve. In tuni tuzan zong Argentina tong kimawl, Argentina zong Spain ten a ut bang lian ma pei puang in a, Argentina ten goal khat zong ngah zo lo. Goal khat zong ngah lo bek tham lo sa, friend te bang lian mah hi. A lauhuai zah khoma Spain te goal sung goal a shoot khat vei zong om lo. A lauhuai dektak bel a tawpna lam a khat vei kiau khong om in ahi zong tua zong nuamtak a shoot thei lo lai maw. Tua zah dong a Spain ten a na nuai zan hi. Leitung a Portuguese te bawlung siam a minthang si Ronaldo pa ci ni. Spain ten goal sung goal a shoot zo om lo, friend ten shoot zo lo. Hi Argentina Messi te pawl ten shoot zo lo in a, tukum 2026 pen Spain te mah kilawm pen hi pa hi. Thaih thaih tan tan ci ni Kawlpau in. Tua mah a khatna a ngah lian hi in a, lungdampi ing, lungdampi ing. Pawlkhat ten bel hi Argentina te dai ten gum lo lua hi, Spain te lam a pa lua hi a ci om. In i lelh ciang daite i mawhsak den kei tua mentality maw. Tua lungsim puak zia zong kikhelhuai mahmah ta hi. In daiten zong mi dan mi gum tentan ding cih zong mate tu na a haksa mahmah ding, VAR khawng zong om sitset, dai pen mi khat bek i sep theih lo. A kim a pam pan mi khempeuh in a en ngeingai mah hi. A daiten va gum tentan aih te Spain ten zo cih dan lama zong gen ding hi tuan lo. Tua ciang Messi fan te, Argentina fan te zong in mate, lungkiat nang a ngaihsut ding hi peuhmah lo. Bawlung pen a lel om, a zo om, leitung ngeina. In pawlkhat ten Messi ong gen sia ding a ve, Messi fan a kineih ten. Ngina kei sa mei lawmlawm tua ci tua ci. Ahi zong Messi a deih taktak ten Messi in a lelh hang ong gen sia lo ding uh. Tua pen fan te i lelh hun zawh hun ah amau i thapiak dan ong suak ding hi. In tua tuzan a a kisuihna ah kua teng in ah pawi lahna sungah mate tuzan a gualzawhna sungah letsong ong ngah uh hiam cih leh Golden Ball, bawlung kisia, bawlung kimawl dan a siam penpen cih pahtawina pen Spain te Rodri a kici pa maw, midfield ah kuen le tama pa hi. Midfield a kimawl pa in ah Golden Ball a sang penpen pahtawina ngah hi. Tua ciang Golden Boots kham khedap pen friend te i fighter pa Mbappe in ong ngah hi. Tua ciang Golden Glove, kungpang a siam penpen, goalkeeper a siam penpen cih pahtawina kham khut tuam pen Spain te i goalkeeper pa Unai Simon in ong ngah hi. Best Young Player, kum tawm penpen cih pahtawina pen Spain te Pau Cubarsi a kici pa in ong ngah in ah, amah kum 19 pha pan hi. Tua ciang Man of the Match, Man of the Match cih teh tua final kisuihna sunga mate, a siam penpen pa ci mai ni. Tua Golden Ball a ngah best player i cih bel, ohsuh pana kisuih to round of 32 ah, round of 16 ah, quarter final ah, semi ah, tua kisuih final dongah a siam penpen, kimawl dan a siam penpen cihna hin. Man of the Match cih teh tua final sung lian a kimawl dan a siam penpen cih pen Spain te Ferran Torres a kici pa in ong ngah hi. Letsong hawmna nga a diakdiak kipia in ah, Golden Ball tawh, Golden Boots tawh, Golden Glove tawh, kum tawm pen tawh, Man of the Match tawh nga hi in ah, Sapeng ten 4 ciahpih in Mbappe in khat ngah in ah Argentina ten tua nga sung teng panin ah a ngah om lo hi. Zan nia letsong piakna pawipi ah Donald Trump zong na pai in Donald Trump mahmah in tua trophy piakna ahi zongin ah tua pahtawina piak a ngahte pawlkhat amah mimal tektek in zong piak theihna hong nei ahih manin ah lungdam huai hi. In Donald Trump zong kuamah na na nawngkaisak sam lo mate. In tuzan a bel a en zong tam phadiak, live stream pan a en zong tam phadiak in. Ahi zong mi pawlkhat ten World Cup ciam a final ding buangin ah muh nop khol kei tak ei ci a gensia zong pawlkhat hong om ding hi. Tu kum a final pen nung kum a final sang kei bang muh nop lo a sa zaw pah lian mah hi. In tua France te i Argentina tawh nung kum a a khatna kituh lai pen muh nop mahmah ci leng kikhial lo hi. Kisikim tuak in ah a lang le lang goal kikhum tuak, minute 90 sungah zong a lang le lang goal kikhum tuak, extra time minute 30 a ciangbu a kisuisakna zong a goal kikhum tuak, tua kisikim to lai in ah penalty tawh khawl hi in, muh nop mahmah hi. Ahi zong tua final pen upmawh zan muh nop het lo in ah nidang lai a bawlung kisuite pen nak manlang mahmah hi mah ta leh tuzan a pen thawlaci pai et tawh kibang dektak phial hi. Argentina lamten neh zo vet lo. Tua ci leng kikhial lo maw? Bawlung khempeuh i 60% val sinsen Sapeng ten len in ah seh thum suah seh khat tang khawng bek Argentina ten ngah in khat veivei ciangin ah i neu lai a laipi khen hi cih dan maw? Argentina ten laipi dong kheng phei zo pha lo zaw hi a tam zaw. Tua zah sen hi in ah tua ding buang a Sapeng ten goal tam a khum lo hi zaw hi. Sapeng ten goal sut siam hi leh bel Messi te pawl, Mbappe dan te pawl khawng a maw, C Ronaldo te pawl dan a goal sut a siam om hi leh bel goal thum goal li Sapeng ten ngah thei ding hi. Tua ciang Sapeng te tua dan a nauhkhan hoih mahmah, bek hoih mahmah hi cih sam hangin ah lam khat pan zong a zo lah phial lai hi tuzan nangawn zong. Ua lamten nek zo lo hi bekin a song tat a maw, goal a khum lian pen haksa sa peuhmah un ah a zawhna zong pen tua Argentina te i midfield a kimawlpa khat red card tawh kikhawlsak. Tua cianga Argentina te mi 10 le Sapeng te mi 11 half time khit ah maw, a diakdiak extra time ah a ciangpu ah mi 10 le mi 11 hong kimawlna pan hi ciat leng zong kikhai lua hi ta. Argentina te mi 10, Sapeng te mi 11 in tua hanga zong a lel pha deuh hi. Tua pa khawl lo, red card ngah lo hi leh bel Argentina te zong comeback zo lai mai ding hi. Ahi zong tuzan pen hong comeback zo nawn lo. Sapeng ten Argentina te goal sungah goal a khup limlim, a lut limlim pen thum hi in ah nih pen kisimsak lo in ah khat bek kisimsak in ah tua lian tawh Sapeng ten a zo suak hi. Argentina te pen nidang lai comeback hoih mahmah, nai cin kuan ciang na vitsa lut, goal nih goal thum pen ngah ek thei hi napi in Sapeng pen hong ngah zo lo hi. Sapeng te lamah hong nawk zo lo hi ci in ah tuzan a World Cup final tawh kisai leh letsong kipiakna ahi zongin letsong a ngahte tawh kisai ahi zong a gen hi hang. Ken zong Facebook ahi zongin ah ka gennate a bel tua zahpi a gen pampam nawn lo maw? In a manta ei cia ka comment kiau nangawn zong pawlkhat ten hong phin nuam veve in, friend ten ngah lo limlim hi ven. In hong phin nuam zelte zong bel hong maingap teng hi in ah friend ten bel ngah lo limlim mah. Ahi hang friend te a zo ten pen a khatna ngah ding cih bel tei cia hi ta maw, friend te a khatna a ngah ding lian a ken ko maw hin. Ahi zong tua friend te a zo pen Sapeng hong hi in Sapeng man a khatna hong ciahpih in ah a kilawm penpen team te mah in ah tukum pen a khatna ngah hi. In i gensa mah bangin ah bawlung pawi i et ahi zongin Messi te khawng siam tua, tua siam, tua siam cin tampi i gen zongin tua ten zo, tua ten lel i ci zongin ah ei mimal phattuam nang taktak pen tawm mahmah hi. In nungai gensa mah bangin ah lilak leitungah lungdam nang zong tawm, thudang i ngaihsut ding zong tawm ci mai ni. Ei nasepna, ei zumkahna cih khawng a tuamtuam teng le ei innkuan vai teng tawh i hun kidim gawp cin i maw. In tua dan a World Cup khawng a om teh, leitung bup tawh kisai hong om teh, lungsim suahtakna khat tua dan a ngaihsun hithiat lel a, hih ding a hoih penpen hi. In tua hin tun manta ih ciangin ah nasep kuan dingte nasem kuan ding, ei mimal vai, i innkuan vai, i masuan i maban vai hanciam taka sep ding hun a tung hi ta. Amau bel tun tua a zote bang hileh a kicialna uh dollar pen khang kei ding, ko kiang su in, ko club ang lut in, tua dan contract in a nungzuih ziahziah ding in, ei a en pawl, zan hak liang a en pawl bel ihmut cim loh tawmvei khawng thuak ve ni in. Tua cih lo ei a ding a i ngah ding tam lo. Tua hin tun ei i mailam ciat i vaihawm kul ding hi ta hi. In a thu lamdang deuh a om le maw, amau i pawi bawlna hi zongin ah, letsong kipiakna khawng ahi zongin, khat le nih nitak khawng ciang a i gen le gen ni in ah, tuni zingsang ken tua ciang World Cup final tawh kisai feedback tua ciang hong gen ning in ah, comment ah maw, a kisam om kiau leng comment un la, tua ciang ci ni leng guai, lungdam ei leh.